दोस्तों आप वीडियो देख पा रहे मल्टीलोकेश टैबलेट एंड मोनोकास्ट 5 जिसका कंपनी है मैन्युफैक्चरिंग CMG बनाता है। मल्टीलोकास्ट टैबलेट किस काम में आता है यहाँ मैं आपको बताता हूँ, आप थोड़ा ध्यान से सुनिए और इसका यूज करिए। इट इज़ यूज टू ट्रीट preventing wheezing, difficulty breathing, chest tightness, and coughing caused by asthma in adult and children 12 months of age and older. Montelukast is also used to prevent bronchospasm, breathing difficulty, or during exercise in adults and children 6 years of age and older. So, दोस्तों